Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó báiyain ókkol, onorá beggún bála asó né? Añára onorálla ekkán bicí dhoóñr ocántir perecanir hóbor loi onorár muúntu aiccóm de. Kiyólla hoilé, eénlla óile añára Ruáingar fiucar za asé, ekkuar mazé dóngco ói zaibói. Kiyólla, ebbáiyore ebbái honó muhábbot nái, honó de asé rahám nái, mari mari de asé letrinor gañtor mazé gólai félai de yíanolla. Toi onorá ottú fotó dehódde, bái ibá de asé uggúa Ruáinga mujahid, RSAr mujahid, nize bade nizor koumolla bodola loibálla, nizor maa boinaindor bodola loibálla, nizor decót zaiyóre Mog zalem loi larái goijjé de héinla uggúa fua. Tará tinnúa bái asé, tinúa de asé héinla mujahidor mazé góilla. Toi aró fúañti Yasinoré dehódde, ibáye de asé nizor maa boinaindolla larái goittó zaiyóre de asé Mogor átor mazé dóra háiye de héinla híru ókkol. Te aziya decót kemfót aái de asé kessú thiyar ham, bikesor ham goré fuawáye, fuawár nam óilde Abdul Háfez, kemp 15 Zamtulir H bolokor. Toi fuawáye hodún fúañijjagiri goijjé, óde óde uitará RSAr bútottu fuain boli hoór. Toi fúañijjagiri goijjé, ítar bái uggúa de asé, ze maijjé tar bái uggúa de asé Malaysia zadde, thiya no fai, thiya no táke de yíanolla thiyalla mojbur óiye de. Toi e Abdul Háfez bái uáiye de asé thiya 3 lak thiya udár diyé. Toi udár diyé bar thiya iín mage no de, héilla héilla mazé ezzon ezzon mon halahali ói giyói. Mon halahali ói giyói de deri ói giyói uá. Toi yala óde óde fúañijjagiri hísafe ite thiyar ham goré, ar din de asé, thiya mager bar thiya diyum buli hoi tará de asé bátor dor diyé. Bátor dor di de asé, hánar tána hábai, tar foddin abáro hédin de asé eri de félaiye. Itará pelain gorí táikke, itará só hát bái asé gura gura, manúic óile tará gura gura zará maijjé. Toi bái uá Abdul Háfez táke de H8or, itará táke de H7or. Te yala bátor dor diyé gom ói giyói, ar din de asé zettót dhaikké, thiya logái buli hoi ratiya, toi dhaikkíbar thiya lagiyé, thiya lagiyé de hétun mazé de asé, berái dóri de asé bái uáre mari félaiye. Maijjé de maijjé, uggúa háfez fua, uún de asé bañal ókkol, ibá de asé uggúa alem fua. Zogorái di keén hoi holla adde félai diyós. Holla félai diyé, kemfor bútore hísafe, gór bútore taré gañraiyé. Gañraiyóre baiccú uçér bar raái no fari, gór bútore ekká letrin asé, letrinor bútore golai de félaiye. Te aijja 11 din farai bade 12 dinor din Abdul Háfezoré faiyé de. Allar hókum hámaka hín de asé raái no faribó. Toi báiyain de ziín, ar dui bái ziín asé Abdul Háfezor, tará de asé oinno mikká kidnap goijjé buli hoi, thiya foicá loi bout mikká zaiyóre de asé tuaiyé, no fa. Ítara tái zodi oinno zone kidnap goijjé. Toi last kintu baic uçér bar dhákor maincé de asé hóbor hoiyé. Toi gór bútore letrinor mazé algai saá de, eçe de asé, iya, Abdul Háfezor mora. Toi eçe aró fouthar mari diyé, letrinor fouthar mari diyé. Toi eilla óile añárar koum keéngorí basiyum de yían onorá soón. Gura masumoré no rakér, zibá alhám asé, ibáre de asé mari bade e baiccáre esid dhali diyé. Házar házar héinla baiccá nize nize kidnap gorí thiya loi féler, mari féler, kinni loi féler. Toi añára eilla óile de asé keéngorí thikiyum, añára báiye báiye maramari, báiye báiye dóradóri, ezzone ezzon rahám no goillé, te añárar fiucar keén óibo de onorá báfo né? Duniyar mazé zodi uggúa háfez fua, aró de asé RSAr mujahid, eén cúndoijja uggúa fuaré notun biyá goríballa besara fúl tuli diyé, engagement óiye de héinla uggúa fua. Aijja de asé letrinor gañtot de félodde 3 lak thiya. Tuáñra fouti fúzi no farile no fúzo, bái uáre keéne mari failla? Ítattu de asé 6 lak thiya bikesor simot accíl. Híin odde loibálla moncá goríyore goijjíl buli hoór. Toi de asé ehón honíkiyóre dóri no fare, maiyafuainnún dóijje, toi morotfuainnún dáiye buli hoór. Toi zará maijjé, tará de honó hári no faribó kemfor mazé. Toi Allaye de asé oinno zone héinla de asé dilor mazé kolfona gorí táile dó añára Ruáingga báiyain ókkol ezzon ezzon ducmanai goríballa táile dó maf gorí diyó báiyain. Kiyólla añára hodún musáfer, ar decór mazé aái táikki de, añáráre de asé Mog Bormaye zulum gorí mari félaite félaite, yá de asé, hé ham de asé añáráre añára goillé, añára táiyum de hoçé ekka gorí báfi só sai. Toi báiyain beggúne ki share gorí diba, beggúne fúne fan. Toi bicí ocánti laiggé báiyain, dua goríba Abdul Háfezolla. Toi hóbor goi. Aññí onorálla arekkán de asé Bormar hóbor loi onorár muúntu aiccí. Nize bade Mogor hóborottú hoódde RSAye Lobboi ar de asé Medai, héinla Zumossóra, héinla sairgán farar mazé hámla goijjé de yían aziya yó thékka thékka de asé Mogor hóborottú Nure Ziyar hóbor zibá hoó íbattú onorá fúni faribá. Toi hítara hoitó saádde militeri loiyóre aró sale uggúa óiyore de asé hámla gorér hénkor. Militeri yó hétunot hámla goijjé, 1 tarikór lóti hámela cúru goijjé, ARSA r mujahid ókkole yó 1 tarikór lóti hámela cúru goijjé. Toi de asé yiánolla buli ítara hoódde ki militeri loi biyasana gorí goijjé. Ehón de asé ARSA r báiyain de yó de asé hámela cúru gorí de félaiyé. Toi untú de asé militeri eilla program goijjé de, ottú de asé plane loi hámela gorí age de asé air base ókkol asé, ítara de asé áñti tiyar ókkol zomaiyé, dhoóñr dhoóñr gáñthi ókkol goijjé. Zeén niki ódode militerir tanacók accíl, héilla nemre accíl, íin ódde ítara mojut gorí goijjé. Híinoré agottú maribó plane loi. Toi untú de asé navy loi aiyóre de asé uçibó. Navy loi aiyóre de asé, kintu border border uçiyóre de asé, eilla gorí hámela goríbo hoór. Aró de asé Rasidom or mazé militeri uiththé hoódde eilla fúna zar. Toi mora tohón cufai no fare Mog bagi ókkole. Gañte gañte foóse foóse moijjé de híin. Toi añára onoráre dahái no fari de kiyólla hoilé, añára híin de asé midiyar giya pes ói giyói, yiánolla buli eçé daháile añáráre block gorí félaibo. Toi yiánolla buli mora dahái no fari de. Toi aró de asé, ar dhákottú militeri militerire marer. Hoilla hoilé, giya Kecámpeni zeçé asé, héçe de asé, tolore áppe, ódode Mog bagiye héçe yó zuk diye. Tolore áppe óile de asé, bagi ókkol zedún asé, híine fúbong gorí militeri loi lorai gorer. Toi militeri yó de asé, héçe Kecámpeni loi ziyán asé, Cámpeni ziín asé, iínor mazé de asé, Indiyar border loi zaga ókkol asé de, iín de asé, bagi ókkole dohól goijjé de, kintu hári loibálla militeri ela zobordos lorai gorer. Kintu ira boddi to, kintu de asé, aikka fore Coprum mazé beci maramari soler, héçe de asé, yiántu Mog bagiye kessú gáñthi ókkol militerittu loi félai faijjé de héçe, átiyar ókkol beci beci loi félai buli hoói dahár. Toi Mog bagir, Mogor hóbor zibá nure ze asé, ibáttu de asé, aziya hóborottú dahár de, héçe bidiyo dahár de, ARSA r kessú ki, guli, ar de asé, uggúa walic, kessú de asé dana, gulir dana, ar de asé kessú héilla uezung, hoó sororiya, iín faiyé buli hoói tará dahár. Toi aró de asé ARSA r along uggúa faiyé buli hoói mora, hénkoiyóre hoór, no dahá kintu tarár hóborottú hoór dua. Toi híin de asé tarár koumoré biccác dibálla hoór dua. Toi Mog bagiye ehón zeçé ARSA r báiyain de fight goijjé, héçe de asé, Mog bagi ókkol uçér. Toi héçe Ruáingga ziín de asé, Mog bagi mazé goillé iín de asé tarár fúañti sáti nizar goi. Kiyólla muúntu dibálla, Ruáingga gún agottú muúntu dibo. Toi onorá Bormár hóbor sai faribó, alhamdulillah, Bormár hóbor ehón cúndor dahá zar, militeri de asé zobordos hámela goríbálla eilla toiyari gorér. Toi añárar ARSA r mujahid ókkole yó mouka faiyé, itarár sáte sáte itará hámela goríbo de yián. Toi báiyain, onorálla hóbor gán ainnom, baiththá gorí dua goríba. Añárar mujahid ókkol beggúnolla zedún asé sóiyi dile Arkan loibálla ham goré de itarálla. Toi hóbor gán eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Pak hoilé yó sóiyi France de yián. Toi second match or mazé 10 tarikor 2ta baze raitor. Second match or mazé foijjé de Morocco loi France loi. Toi beggúne dua goríba, añárar musolman ekkán country yián de asé, beci hosto goríyore hé durot zade, barbar zaiyore de asé, 2022 salor mazé 4 lomborot fori gil goi, 2018 mazé yó ódode hé durot gil goi. Toi ebar tóile final fane yián Allattú mago. France ottú ziti faile de asé, beci duniyar uore nam ói zaiboi. Toi añára aró kessú decoró fosón gorí, Spain oró fosón gorí, Portugal oró fosón gorí. Diniyan decóre fosón gorí. Ehón saidde Spain loi Portugal loi foribó dekké. Toi Allah zane hone zite. Spain oré fosón gorí de, Spain hoóde yián eilla dec, musolmanolla buli mori zagói dec yiánor raza óite. Toi Portugal oré fosón gorí de Ronaldolla, Ronaldoye eilla uggúa manúic, híte de asé hár gorib gondaré de asé modot goré, ar de asé musolmanoré hár beci icca bálobacé. Toi eçé de asé FIFA r World Cup or mazé zará president asé, itaráttu de asé kafi ba dito mone hoiyé de Argentina re. Tará cúrut lóti eilla plan goríyore ibáre súe goijjé de hoilla hoilé, zibá Argentina rasta banaiyé, hín de asé noiya noiya decóre, norom norom decóre muntu gorí diyé. Zibá France adde Morocco r ítara rasta asé, ítara duwá lain loiyóre goijjé. Te héçe de asé, France or héçe adde Morocco r héçe, ziín doro doro